Hello, pano Ndimanyasa voice box timabweretsa pano ma opinions a Malawi osiyanasiyana pa nkhani makamaka zokhudzana ndi ndale komanso kayendetsedwe ka dziko. Ndiye mavoti tidakawerengabe okhudzana ndi chisankho chimene Malawi tinaponya lachiwiri pa 16 September 2025. Zinthu ndezi kukambidwa kunjaku Amalawi ambiri akukhulupirira kuti olemekezeka Profesa Peter Mutharika ndi chipani chawo cha DPP ndi amene akutsogola. Ife ngati Nyasa voice box taneneratu kuti we are not going to call the election for anyone because we don't have the numbers and the data kuti tidziauza anthu kuti amene akutsogola ndi ndani. Ifenso tikudikira kubungulitsa zisankho la Malawi Electoral Commission. Komabe mungatanena kale anthu akulankhula, ndipo ife ngati Nyasa voice box timafuna kuti mudzimva zimene anthu kunjaku akulankhula zokhuza ndi ndale kuno kwathu Malawi. Ndiye pano tinali ku Facebook kutsamba lacho za Facebook kumene tinakumanizana ndi post ya a prophet Austin Liyabunya amene ndithu ndi mtumiki wa Mulungu. Akuti iyeyu akulosera kunena kuti nkhale malizatsi official akuonetsa kuti chipani cha DPP chikutsogola. Iwo akunena kuti zimenezo sizitheka, boma ndi lomweli, amene awine ndi olemekezeka Dr. McCarthy Chakwera. Akulemba apa kunena kuti a DPP kubera mavoti Sikutheka ata ndibwerenzenso, mwina ena munalibe makutu auzimu, ine sindiphonya profesi, andale onse ali m'manja mwanga ku Malawi. Ndimaika ndi kuchotsa ma Pulezidenti, ndipo apa ndakhala ndili ku phiri kuwakonzera zinthu achakwera kuti phiri loyambali adutse, ndipo Mulungu anati eya zinazo tithana akangodutsa apapa ku phiri lachiwiri after ili. Kumeneko kulankhulati kwa the senior one a prophet Austin Liyabunya pa tsamba lawo la mchezo kunenetsa kuti ngakhale malizatsi akuonetsa zina makamaka ati malizatsi unofficial, we continue using that word unofficial results, akunena kuti zimenezozo sizitheka, achakwera chisankho chimenechi awina. Nde timati mutuze kuti inuyo Amalawi mmene mukuzionera zinthu, mmene mukumvera kwanuko, kuti kodi Austin Liyabunyawa aponda pati, zinena kuti mwina Mulungudi walankhula kapena mwina mkuluyu ali ndi personal agenda. Mutuuza in the comment section below pompano pa Nyasa voice box.